Rero tukimenye. Aha muca muvuga ngo murakizi, ntacyo muzi na mwebwe. Ngo igihugu cy'u Burundi cyitwa Uburundi. Iyo uba waruzi igihugu icyo ari cyo, wogurishije itongo ku munyamahanga, ugaca umuha na titre de propriété. Aha ni iwawe n'urubibe nguru uzokurengera tuzomupfunga. Umukongomani cyangwa umunyamerika, leta ivuze ngo ici barabara, umunyamerika ati: "Banza muhe amahera muko muricisha muri iri tongo ryanje." Urumva umunyamerika akarahira akaregwa ko ibarabara ritagenda riciye mu itongo ryiwe aha mu Burundi utamuguriye. Banza ungurire. Aho uva ko tuzi Uburundi, tuzi igihugu. Ora twese tugenda tuvuga ngo turazi igihugu, turazi igihugu. Igihugu ni iki? Uburundi ni iki? Uburundi butagira imbibe burabaho? Uburundi butagira imbibe burabaho? Uburundi bugizwe n'arya matongo yose, n'irya ntara igizwe n'amatongo yose ubona muri ubu Burundi, n'akarya karimbi ubona kavuga ati u Rwanda rugarukira aha, Tanzania igarukira aha, Kongo igarukira aha. Ukuye ko akamanyu n'imetero 1 ku metero 1, Uburundi ntibuba bukiri Uburundi, buba bwamanyutse. Agataka k'Uburundi ntikamanyurwa, ntikagurishwa, biranditse. 1 ku metero 1, mve mvuze imetero 1, isantimetero, ntibibaho. Mugaca ufata Uburundi amahegitari n'amahegitari, ugaca wihera abanyamahanga. Uraza ahantu abantu babimenyera, Tanganyika twabigunduye, bayigurishije yose yagiye. Abarundi baragurishije Tanganyika, burya twayigaruye yagiye. Murazi ingene vyagenze? Abarundi baragiye basaba amatongo leta ngo bagomba kubaka kuri Tanganyika. Bahejeje kuronka, baca bagurisha ku Banyarwanda n'Abanyamerika, kuko nka Petit Bassam yari ifiswe n'Umunyamerika. Baragurisha iyo amatongo yose, Abanyarwanda barahafata hose, baca bagira ama clôtures hamwe ata Murundi agishika kuri Tanganyika. None wumva Tanganyika itari yagurishijwe? Bakubwira bati: Uja kuri Tanganyika à condition kudaca iwanje, je nugaye iwanje, uwundi yugaye, uwundi yugaye." N'abanyamahanga. None Tanganyika ntiyagiye? Abarundi barayigurisha neza, bayigira inshuti n'umugenzi. Harya hari n'igihe mvuga nti burya hari ibintu Imana ikora kugira ngo ibahindukize, kuko twebwe cerveau yacu yari imeze nk'iyacuritse. Harya Imana izo yaducurura bariko barubaka hajya kuri Tanganyika. Je ndibuka umuminisitiri wa mbere yatanguye kurwana avuga ati: "No, ntimurenge imetero 150." Yari Kayitesi. Hariho abahatswe kumwica, babuze ico birira, kuko Umurundi yarasaba akavuga ati: "Cungurira wa Munyarwanda we, cungurira." Uburundi ubanza ubumenye. Hajya havuye ko ni santimetero 1, karabaye. Nico gituma igihugu gipfira. Reka abashaje ndabereke. Urabona Abarundi turi hanga, iryo hanga hajya je narumvise abantu barakunda kwiyamiza, bavuga utuntu twinshi ngo Kanahani nico gihugu c'isezerano. Imana yasezeraniye Abanyisirayeli. Uburundi si igihugu c'isezerano Imana yasezeraniye Abarundi. Uburundi ni igihugu c'isezerano Imana yasezeraniye Abarundi. None Imana yasezeraniye Abarundi ko bazo iki gihugu ari rwabo, nta kindi gihugu citwa Uburundi uzokumva. Iki ni igihugu c'isezerano ku Barundi. Mugabo bose mu mutwe bazi yuko igihugu c'isezerano ryonyene ry'Imana ari Kanahani, kubera dusoma muri Bibiliya. Genda musome muri Bibiliya handitse. Abakera igituma tuguma tubisoma ni ukugira batubere akarorero. Ibya kera tubisoma kugira bitubere akarorero. Natwe turafise igihugu c'isezerano citwa Uburundi. Urumva rero, Uburundi ni igihugu c'isezerano. Isezerano ryande? Ihanga ry'Abarundi. Ngo ifaranga ry'Uburundi ntirigira agaciro. Umuhwi narabajije mu Bubirigi. Umuhujya wa rubona umenga ubugeze kuri 2,0 cyane 1,0. Murumva wewe nawe ihando nta na euro imwe irimwo, ihando ry'ibitoki, ugaca uvuga ko ifaranga ryawe ritagira agaciro. None ukeneye kurya inoti kuzimira cyangwa ukeneye ivyo inoti zigura kugira ngo uvuge ko ifaranga ryawe ritagira agaciro? Ukeneye iryo umira ngo urumva ngo kubera ngo ifaranga ry'i Burundi ngo ari ritoyi ngo kw'idolare, ngo urumva ngo ndaririye simpaga. Naho idolari urarya ntuhage, mu gihe Burundi ukarirya ugahaga rwose, ugaca uvuga ko ifaranga ryawe ritagira agaciro. Aje narababwiye, niba ushaka ifaranga ryawe ureke kwidoga, rijane ku isoko mpuzamakungu. Ngo ifaranga ry'u Burundi ngo rijana ku isoko mpuzamakungu bigakunda, birakunda nyene. Ega naho baduhendera. None wikoreye irya mihwi ukayijana muri Etazini, bagaca bayigura amahera menshi, ntifaranga ryawe ntiryaduza agaciro? Ntuce uyazana ubaha igitega ndazi mwese ntawe ntimushobora kwiyumvira ko mushobora gukota kargo kandi amahera akagaruka. Mukazubona ikimbabaza rero, ukazubona agiye kurangura mu Bushinwa, agakota kargo izana ibidandazwa bikura mu Bushinwa, amachipusi yayasize i Burundi akaja kuyarangura mu Bushinwa, akakota kargo ikayazana aha. Mugabo atumva yuko ashobora gukota kargo ngo ijane mu Bushinwa, yumva gutya, ntiyumva gutya. Abantu barantwenze, navuze abantu bantuma ngo nje kurondera imfashanyo, je mvuga nje birangora gusega nishoboye. None mu bisanzwe umuntu asega ni umuntu atishoboye, ni umuntu yamugaye, niwe asega. None Abarundi ntibishoboye ku buryo bontuma gusega? Uzawumva ngo urumva ngo imfashanyo, uri utishoboye. Abarundi turishoboye. Ni bya bindi umuzungu aza akubwira ngo uri umukene, ngo yego ndi umukene. Uri umuhutu, yego ndi umuhutu. Uri umututsi, yego ndi umututsi. Mugakanka kukubwira ko uri umurundi, akiyankira kabisa. Abazungu batwigishije ko turi abahutu n'abatutsi gushika aho tubumanyagura abasha Burundi, habe leta y'abahutu na leta y'abatutsi. Urazi ko aho utagira umwami? None uce mbwira, murigira mwumva ngo umwami w'abahutu, hari umwami w'abatutsi murumva, hari umwami w'abatwa murumva? Iyumvira umuzungu nyene akaza akabiduteramwo neza ko ari hanga, abatutsi ari hanga, abahutu ari hanga, abatwa ari hanga, ritagira shefu. N'abanyisirayeli bari bafise Musa, none ntari imiryango 12, ntibari bafise none umwe, umushefu umwe? Abazungu barafuta neza ko ata mushefu umwe abaho, natwe tuca turavyemerana. Nta ntara y'ubuhutu ihari, nta ntara y'ubututsi ihari. Muhaca muvuga ngo ngira ngo bututsi bamwe abatutsi fo ibamwe abarundi, baca baratwibagiza ko turi abarundi kugira tugume turyana, baca badutwara Uburundi. Ntibari batwigishije? Mwebwe ubu mwiga mubizi, murahiriwe ko mukiri bato. Twe twiga ngo le sous-sol burundais est extrêmement pauvre, nivyo twiga, biranditse mu genda musome ibitabo vya géographie vya kera. Le sous-sol burundais est extrêmement pauvre, ngo le seul minerai d'office, c'est la tourbe. Ikintu urumva kiri mweshere kibaho, ubutare buri mweshere utazoshora mu makungu ngo bakugurire, ngo nibwo bwonyene dufise. Ntibatubwira ko dufise terres rares, ntibatubwira ko dufise inzahabu, ntibatubwira ko dufise coltan, barahishije. Natwe duca tujako le sous-sol burundais est extrêmement pauvre, tugaca twiga le sous-sol ya Congo, tukiga iyo muri Chine, iyo muri Amerika, iyo mu Budagi, kugira ngo mu mutwe twinjizeyo ko turi abakene nyakuja. Baca bavuga ngo nzoguha imfashanyo, we nta kindi ujejwe, ntiwirigura urimba no mu kuzimu ntaco ufiseyo. Ibaza kukwigisha ko uri umworo, ukemera uti ndi umworo. Hajya rero badusamaza kugira ngo baze bace baza bimbe ibintu vyacu, natwe turiko turaryana mu bahutu n'abatutsi. Baragenda iyo Arusha neza, baravuga bati ubu rero tujya tugire n'intwaro, intwaro y'abahutu n'intwaro y'abatutsi. Yarusha nta muntu n'umwe atari muri sasiyo yari ariyo kweri. Bose uba ufise amashuri make yari muri sasiyo, mugabo arabigishije neza bati: "Intwaro y'Abahutu uje ukwanyu, intwaro y'Abatutsi uje ukwanyu." Bati: "Mwebwe muciye mwitwa G7 Abahutu, Abatutsi bitwa G10. Umushefu w'Abahutu rero, umwami w'Abahutu, ubu turamuvyara. Umukuru wa G7 ni umwami w'Abahutu, umukuru wa G10 ni umwami w'Abatutsi." Ibinyepolitike biravyemera ngo birazi politike. Jeyo politike ntayo nokina vraiment. Baravyemeye neza, baremeza yuko hari des communautés ethniques mu Burundi. Bari babuze intwaro, none abazungu barabigishije kugira intwaro yo mu gihutu no mu ntwaro y'igitutsi. Bati: "Rero ubu rero mwebwe mwa ntwaro y'igihutu mwe, ubu rero mugomba gukora Leta Zunze Ubumwe z'Uburundi." Barazikora kabisa, Leta Zunze Ubumwe z'Uburundi. Bati: "Hazoba gouvernement fédéral. Mwebwe Bahutu G10 bame G7 muzorungika ababaserukira muri gouvernement fédéral, namwe mwabatutsi mwe G10 muzorungika abaserukira muri gouvernement fédéral." Mwaciye muronka rero guverinoma y'ubumwe. Ntavyo mwumvise ivyo bavuga ngo guverinoma y'ubumwe? Nk'uko umenga Abahutu baragenda bakicara, kuko urumva bari bahejeje kubatunganya, barabatondesha neza, n'Abatutsi barabatondesha. Nemeye umuzungu wo muri Afrique du Sud yaritavye Imana yitwa Walter. Uwo muzungu aciye avuga ati: "Je narondeye uwuserukira Abatwa ndabura." Ati: "None je kuva ubu ndi Mr Twa." Yari umuzungu muri Afrique du Sud, yaritavye Imana, yari umugenzi wanje mbere. Naje namwita Mr Twa. Ati: "Yego, je ndi Mr Twa, kuko narondeye abaserukira Abatwa nababuze, nabonye userukira Abahutu n'userukira Abatutsi, umwami w'Abahutu n'umwami w'Abatutsi." Iyumvire Abarundi kwemera neza guca Uburundi mo kabiri. Mugabo urumva ni ubwenge bukomeye cyane, bakoresheje ubwenge bukomeye. Iyumvire kuva basanga Uburundi twara Abarundi bakaducamwo imice, gushikaho haba idarapo riserukira ubwoko. Bavuga ngo ntarihari rero, nk'ubu ngaho mwokwivugisha. None mbwira ikindi gihugu aha harimwo abagenzi, ikindi gihugu gifise amadarapo abiri. Si igihugu kiba kiri fédéré, État fédéré. Nk'ubu ntubona, uzugende muri Etazini uzosanga Texas, idarapo rya Texas n'idarapo rya Etazini. None mu Burundi ntihariho idarapo ry'Uburundi n'idarapo ry'Abahutu n'Abatutsi? Rirya mwita iry'ubumwe, iri ni iry'iki? Mbwira, ni iry'Uburundi? Oya, iri darapo ni iry'Uburundi. Genda urabe ubunyene muri atlas canke mu kindi gitabo, muja muri encyclopédie, muvuga iki? Uti "drapeau des États-Unis", uzosanga rya Texas, usangayo irya États-Unis. Genda buce usoma uti "drapeau y'Uburundi", nayo uzosanga yiri siri. None riri serukira nde? Iri riserukira nde? Riserukira izo leta. Twe turabijuju tutabizi, tugasambura igihugu cacu, tugaca dushaka ko ciyubaka. Harakwiye icigwa ca civisme neza kugira ngo tubaze tumenye Uburundi, kandi hajya tuzogitunganya ko turiko turakanura tubibona. Urazi kubona umukuru w'igihugu ashobora kuvuga ngo ingorane mfise mu Burundi ngo ni ingorane z'Abahutu n'Abatutsi? None nawe ni igikiga? Ni igiki? Nari ntivyabaye. Ukaza wumva umukuru w'igihugu arubahutse ngo turafise ingorane z'Abahutu n'Abatutsi. None wowe uri igiki nawe, ko ari wewe wari umukuru w'iryo haga ry'Abarundi? Urase kuba Umurundi, uciye ushaka ngo jewe rero ndikibirengeye, serukira Abahutu n'Abatutsi canke userukira Abarundi. Burya mwibaza yuko iyo tuba twarakanura ivyo bintu, ibi vyadushikiye muri iyi histoire vyari gushika? Burya bwicaye bwari kuba iyo koko indongozi z'Uburundi zumva ko ari indongozi z'Uburundi, atari État fédéré? Kuko urumva nawe acahengamira kuri leta yiwe iyo yamuka. Vyerekana ko yaba afise abaserukira, rukoranye ko yaca yigira mu baserukira, mu bamutumye muri État fédéral. Oya, nimwiyumvire ngo 60% Hutu, 40% Tutsi. None umaze kuvuga gutyo ko iyo leta yunze ubumwe y'ubumwe. Ni so kuvuga yuko none leta y'Abatutsi bagenda bakavuga bati leta izo birimwo Abatutsi bangahe, bagaca batora abaja kubaserukira. None muri rya mubibona, Abatutsi bariga batora ababaserukira muri leta, Abahutu baratora ababaserukira muri leta, muga tukavyemeza neza, tukabigendera. None igihugu ntitwashesha? Nimumva ko twakinize, twarakinize. Tubanze twumve ko turi Abarundi, turi hanga ry'Abarundi rifise indongozi. Ndababwire ko ingene batwishe rero Uburundi, baciye babugira nk'ubugari irobe, nticyasubiye kuba igihugu. Abenegihugu tugatanga amatagisi n'amakori, hanyuma indongozi zikaca zigenda kurya rya robe hariya, hagaca haba abenegihugu ngaha, hagaca haba n'indongozi à part, ngo leta, nk'uko umegana agashirahamwe ataco gapfana n'Abahutu n'Abatutsi. Hanyuma rero Abarundi baca bibako. Ndabwirira, iterambere muriko murabona aho riva. Kare leta ntiwayibona mu mihana, bari bibereye i Bujumbura hahandi, Uburundi bwari buri hariya. Hanyuma rero Abarundi bama bibako gusa, baribako. None ubu haje leta rero iza n'Abarundi baja hamwe, ca wumva uca ugwiza inguvu nko kabiri. Aha ntiharagera, hinge murindire tubimenyere neza, imyaka nk'itatu ihere turi buriye, muzobona Abarundi twagurutse. Je ndakakubahenda, dusigaye turi abatunzi bakomeye. Kubera iki? Tubaje kwitwa Abarundi. Je Corée du Sud niyo nakurikiranye neza ngo nirabire ingene bateye imbere. Batanguye, point de départ hari 1970. Ico gihe Korea yari munsi y'ingene Uburundi bumeze uno munsi. Korea yari munsi y'ingene Uburundi bumeze uno munsi, kuko nta industrie ikomeye bari bafise. Ijya Hyundai mubona ijya ari garage. Mugo uno munsi murabona imiduga Hyundai, Hyundai iyi ngo Samsung, iyo mwirirwa na Samsung, nibaza ko katari kameze na ya usine iri ngaha hirya, kwari ukurepara utuntu nyene électronique bisanzwe. Ereje ntiyari bwabeho. Mugabo mu myaka 10, 15, 1985, Seoul haciye habera Jeux Olympiques, ari igisagara mpuzamakungu gikomeye cyane ciza, mu myaka 15 gusa. Kubera iki? Bafashe bagira conscience, haje ubutegetsi baravuga buti: "None twebwe Abakoreya tuzokwama turi abakene?" Baca bafata ingingo bitwa Abakoreya. Hanyuma bati: "None tuzokura itunga hehe?" Bararaba, bumva n'utuminerais bari bafise ntibashobora kutwimba. Batwimbisha iki? Barafise amahera, barafise ama équipements, wapi. Bati: "Tubanze tubike." Nkabwira ingene iterambere riza rero. Baca baja ku biterwa bibiri, umuceri n'ikiraya, umuceri n'ibiraya. Barashoye hanze, baca baronka ya madevises murondera. Ayo madevises acagura amamashini, gushikaho muri Korea batetse umutwe, baravuga bati: "Iyi mishatsi y'abagore bacu ntaco yotumarira." Barashoye imishatsi. None si ressource naturelle? Imishatsi muri Korea barayishoye. Urumva barateka umutwe: ni igiki coduha amahera y'amadevises tugashora? Hajya udashoye, udashora, jamais ntuzopfa utunze. Hajya mu minsi yahera umuntu yararima, agaca ahindukira inyuma, agaca abona: "Ah, ngo nawe ntibinzobirya umwaka wose," agaca yitahira kwirigara. Mugu uno munsi aravuga ati: Nzorya nongere shore." Udashora ntupfa uteye imbere. Ndababwire, mudashora, teka umutwe wo gushora. Udashora jamais ntushobora gutera imbere. Shaka wimbura ivyo bigori vyose. Noneho mutashora mwobiriye, woteye imbere amacane. Muga mu Burundi, nababwire, manque de conscience. Iyumvire nk'umuntu yahora agura ibigori abikura muri Zambia, akabishikara mu Burundi, ikiro kigurwa 1380, hanyuma ibigori bigurwa 680, akanka kubigura, akaguma ashaka kuja kurangura muri Zambia ibigori nyene abisiza. Mwumva dukomeye neza? None kabasha aha muri mwese ntawe uragura chips mu ntuzeye muri alimentation? Ntimwa mwazisize muhira? None si birya biraya, si ifiriti? None mu Congereza ifiriti ni ngwiki? Mu Congereza ifiriti ni iki? Basha, ukava muhira ukaja kugura ikiraya kimwe, ukakigura 1500 kuko kivuye mu Bushinwa, kivuye muri Inde. None tungana gute? Tumwe tugurwa 1500 gabasha. Hajya harimwo ibiraya bibiri. Genda muturabe nubuke. None ntibiri ngaho? Ukaja kugura ibiraya bibiri ukabigura 1000, ikiro c'ibiraya kitagurwa 1000. None hari ubucucu burutugu aho mwovuze muti: "Sha, hako nja kwemporota ibiraya ndabikora mu ubu, nanje nzobijanayo, ahubwo nzobijanaho je ngurishe make, kuko twebwe birazimbutse, turacafise main d'œuvre." Corée du Sud rero baraduze, baraduga, batawe export. Ubonye ushoye hanze, ugashora hanze, umuceri barashoye n'ibiraya, nivyo vyatumye baca baronka utwo bagura ama équipements, baca bakora ama industries. None natwe Uburundi turakenye, ntibikunda ko dushora, inzira zirugaye, amabarabara yose arugaye, ntushobora gushora. Ukaza ubona umugabo w'umushoferi, ntuze atari amashuri na 10 afise, aja aranyonga remorque ayikura i Dar es Salaam, arashitse, barapakuruye muri konteneri ivyo yarazanye, agaca agenda arandura amavoka yose, Kayanza, Ngozi, Muyinga, amavoka yose arunze muri ya konteneri yari gusa, agaca agenda i Dar es Salaam, agaca acuruza amavoka y'Uburundi yitwa amapita. Je narabonye kandi bayita amapita nyene, bayita amapita. None aya mavoka ninde yexporta amavoka? Ndaza ndarondera umuntu ashora amavoka i Dar es Salaam, ndamubura. Nca ndadoriya, nkasanga agenda murajya ama remorque. Iyumvire umuntu atagira amashuri 10, umushoferi, akamenya ingene agira business. Umuntu w'umu-engineer adashobora kugira business, ngo akeneye kuzoba umu fonctionnaire ahembwa 200 000. Ariko urashobora kuba umu-engineer ugahembwa 200 000 ukavyemera? None zirya décrets mwirirwa murabafelicita, mwibaza ko bahembwa gahe? Mukabafelicita gose gose, nawe nyine akaryoherwa ngo yanyibutse, ngo yanyibutse yemwe, ku 300 000, ngo namwibutse vraiment. Urumva ingene twagorodovye? Nagiye harimbuye umuntu bahaye inka, za nka bazarokoreranira, bamuhaye inka mu 2018, bayimuhaye iravyara, arokorera uwundi, hanyuma irasubira iravyara. Nasanze afise inka, hanyuma afise n'ibitoki, washaka si vyinshi cane, kuko itongo ryiwe ntirisanzwe, kuko nabonye umenga ntarenza nk'hegitari. Uraza abarimyi benshi abafise hegitari si benshi cane. Hanyuma muga agaca ibitoki, araca ibitoki, arakama amata. Hanyuma rero nca ndamubaza: "None wewe?" Aravuga ati: "Je nari umukene mu 2018." Ati: "Nari umukene, umukene nyene. None uno munsi ni gute?" Atoya kameme, uno munsi sindi umukene, ihiraba ndaca ibitoki ngashora. Ati: "Igitoki kimwe ndakigurisha 12 000, 15, 10 000. Hanyuma amase ndafise, inka araba nkama amata litiro 15, ngaca nshora hajya kuri laiterie." Haba ndamubwira nti: "None uravye ingene wari umeze, urabona uno munsi ingene umeze, fata kuri zéro rero, ubu uri kuri zéro, uratanguye. Ubona nko mu myaka 2 yindiza urashobora kuzokwigurira nk'akantu kakunezereza mu buzima." Ndaguha akarorero, ni nk'akamoto, w'imoto, ngo n'ubu noyituma nta mezi 3 yohera ntarayigura. Ncambaza aba fonctionnaires turi kumwe ntehe: "Wewe uzogura imoto ryari?" Bose baca baraba hirya. Un paysan yari umukene muri 2018, 2021, turi muri début 2021, il est devenu riche. Ubu ntakiri umukene, ntakiri umukene ubu. Mugabo umu fonctionnaire, sérum azoyamako, azorinda apfa ari kuri sérum asaba afete. Kuba umu fonctionnaire wawiyemeje kuba umu salarié, kuzokwa umeze gutyo usaba. Soyez businessman. Kubera iki tuba businessman? Produire. Igihugu rero ntikizoshoboka. Twese tutagize urunani, tukumva ko dufise igihugu, tukagicungerera umutekano, tukagira ubumwe, hanyuma rero twe turi hanga riri mu Burundi twiyemera, duca tutangwaye kuvuga tuti: "Duteze imbere gute Burundi?" Umwe umwe wese akateka umutwe: "Nokora iki?" Uwundi: "Nokora iki?" Uwundi: "Nokora iki?" Uwundi: "Nokora iki?" Fye, tuzoba tugiye. Mugabo ukazovuga ngo ntegereza kuba umufonctionnaire wa leta, wumva niripa. Ariko nabo nyene turiko turabakora. Ega hano, nk'iyi ni industrie, ndiko aha ndiko ndahingura abantu, turiko turabahingura abafonctionnaire, kandi bazobikora ku nguvu, naho bavyanka bazobikora. None reka je ndababaze: hari ministère, hari umwenegihugu atayikeneye mu Burundi? Twoca tuyifuta. Nimwumva service ya leta hari umwenegihugu atayikeneye, izoca ifutwa. None umunsi twoterura ministère y'inaka tukayijana, nk'ubu ubu dushake tuvuge ubunyene, tuyijane i Nyarusange, tuti: "Minisitiri, wahitanye état-major yawe yose, abakora muri ministère, sigurira abenegihugu b'Inyarusange ivyo mwabakoreye muri uwo mwaka." Bazobisigura? None ab'Inyarusange ntibatanze ikori? Ehe, mbwira ingene baguhemba nawe ntubakorere. Umva, iyo ministère tuzoca tuyifuta. Ndabwira ingene bizogenda rero: umufonctionnaire wese ategeza kumva ko akorera abenegihugu, kuko igihugu kitagira indongozi ntikibaho. Kitegeza kugira uburongozi. Uburongozi nabwo ni service publique. Service publique nti iri hose mu Burundi bwose. Ingene rero bizogenda, umufonctionnaire tuzomufata, twereke icyo wakoreye mwene gihugu, tanga raporo, kandi turayibona, turaja kumubaza. Je natanze akarero gatoyi: hariho abantu babona yuko umenga nka ministère ya jeunesse sport, ugiye kwishyuza nko muri komine Nyarusange, uti: "Jeunesse sport, sigurira ab'Inyarusange ico babakorera." Atanga kuraba ngo: "Urumva ngo nta mahera narose yo kubaka terrain ya football, sinarose amahera yo kubaka terrain ya basket, nico gituma ntabakoreye." Nivyo twari dukeneye? Ivyo turavyikorera twebwe abenegihugu. Dukeneye umuguide, dukeneye, none nturi ndongozi, dukeneye umuguide azi impande yawe akakwereka kefera. Ni ukuvuga, akarorero ni gatoyi gusa: iyo jeunesse sport yoshaka, ubu nyene mwoza mubona dufise équipe ya football mpuzamakungu itsinda, ikacizana amahera. None ntiba yatsinze? None ntibiproduije? Reka je ndakubaza: aha twogira akaministre ya ka jeunesse sport kuva ku ikomine, akavuga ati: "Jewe abakinyi ba football ndabankadra, ndabona uwo mwana yovamwo football, ndabona uwo yovamwo volley, ubu ndabona n'umu athlète, ubu ndabona bose," akabatondesha gutya, akabankadra, agaca atunganya, tubungira ntunganye ihiganwa rya football, nje kuri football gusa, ngira ntunganye ihiganwa ry'imitumba. Nuvuga n'umukinyi akina muri Musongati atonda ku mutumbi wabo, yatonze akina muri Musongati, ku mutumbi wabo hariho abana babiri baca baba footballeur bakomeye, kuko ni waca bantrena. Kubera iki? Wa wundi yoruganije ako kantu. Hanyuma ugaca ufata mu ikomine yose, uti: "Quels sont les meilleurs joueurs muri iyi shampiyona yabaye y'imitumba?" Turabe ku mutumba umwe umwe habaye meilleur joueur, meilleur joueur, meilleur joueur. Ikomine igaca ironka une équipe ikomeye cyane, hagaca aba shampiyona y'amakomine. Uyumva mu ntara uhejeje, waca uvuga uti: "Les meilleurs joueurs commune par commune." Urumva, naho uzoba ukina muri Vital'O, uca uja gukina mu ikomine wawe. Ugiye gukina muri Vital'O, uca wankuraje, hariho abandi uca wantrena kugira ntumaramara uzotsinde. Hanyuma bagaca bavuga: "Les meilleurs joueurs par commune." Hakaba habaye équipe ya province. Batowe rero, province zigira zihure rero, coupe nationale. Ugaheza ugacura abashake province, les meilleurs joueurs bariyo bose, gushika uronka intamba. Rero intamba yitwa intamba. Ndakubwije ukuri, après imyaka 5 woza ubona Jeux Africains ari twebwe tutwaye coupe. Uba winjije amahera angahe mu gihugu? Urabona amadolari 30,000 mwinjiza muri iyo shampiyona? 30,000 bikoze iki? Porcherie y'idolari 30,000 muraza ko imeze gute? None ko muriko mwumvise ko jeunesse sport ihejeje guteza imbere igihugu? Mugabo yicaye i Bujumbura, ivyo bizokunda. Tuzobaduza rero ku nguvu. Yeee, ntivyumvikana ingene uza ubona umu commerçant wo muri komine Mutaho ariko ariruka arondera BBN ko yoza kumurabira udu produits twiwe, aroroke hari kuba aka ministère ka commerce Mutaho, akaba ari we ujya, akaba ari we agenda kwiruka ati: "BBN, ngo ndabire aba bantu bari ngaha." Ntibishobora kumvikana ingene ushobora gutangura ibutiki ugahomba. Haba hariho umuntu ari kukwigisha ingene ukora business, ingene muja hamwe. Jewe iyo ni expérience nigiriye, ndayiraba bajya bakomeretsa bo kwibubu. Jewe nabagirishije inama, ndababwira nti: "Murashaka gutera imbere?" Batego hari n'umwe adashaka aho. "Mwese ntimushaka gutera imbere?" Nca ndababwira nti: "Mwaba mushaka gutera imbere, ndababwira ikintu ca mbere: rondera ingene imiduga yose ica muri iri barabara ihagarara, yose isigeho amahera, ntihagire umuduga ubajana udasizeho amahera." None si isoko? Ibarabara ni isoko idahera 24 sur 24, du lundi au dimanche. Iga stratégie rero, ntihagire imodoka n'imwe iharengana. Qu'est-ce que tu fais? Urondera akabirya, bose babonye baca bavuga bati: "Have mpagarare." Icya mbere rero, kugira imodoka zihagarare, zironka aho zihagarara. Abantu rero baca bumva ngo gutababwira business. No nababwiye nti: "Dégagez la route, point." Imodoka zironke aho zihagarara, zive muri barabara, kuko ntibazohagarara mu ibarabara bikunde. Haca haba embouteillage, aca ahitamo kubandanya urugendo. Mugafise aho ahengekera imodoka agakura mu ibarabara. Ico ni ca mbere, guhagarara, dégager la route. Baca barafata, baremera, baradegaja. Mwarabonye ko baca baja ku metero 6 aho. Burya ni urumva ni umutwe. Ndabwira nti: "He, ega rero stratégie, mufise iyihe produit izotuma imodoka zihagarara?" Utegereza kugira serivisi nziza, ukagira produit abantu bayibonye baca bahagarara. Mwarabonye kuva habaye brochette y'ikizinu hajya kwibubu, harahagaze imiduga kwibubu. Abagwaye gute bose bavuga bati: "Ukarengana kwibubu, ntuza kurya brochette." Ntiwabonye haheze imyaka ingahe? Étage ya mbere ntimwayibonye, ntiyaduze? Singiye mbona iya kabiri. Oroje narabivuga nti: "Mwebwe murabe neza." Hanyuma ndababwira: "Gira koperative, nta mu commerçant acuruza ari umwe. Gira koperative, muronye murangure ibiri consistant, mucemo aba grossistes, bace baza kurangura iwanyu." He, nababwiye nti: "Mwebwe ntimurashika. Kora ku buryo aha kwibubu hazokora 24 sur 24." Koma ni ukuvuga muzokwiyaraja murangura ibintu, ama remorques muriko murapakurura gushika minuit, hariho izindi remorques zije kurangura, abanyamwaro baje kurangura, bahehe, bagaca bapakira gushika mu gitondo, bariko barapakira ibindi, bapakurura, baba ba grossistes. None ntimuca mukora 24 sur 24? Bamwe bariko barapakurura, abandi bariko bararangura, bongera bapakira, buca bubakerako. Ntitwajeje gutunga? None nkaho je ndabibona uko nyene mw'ifoto. Wewe ishire mw'ivyo. Bagize koperative, ndazi ko bamaze kunguka. Bagize koperative, umwe umwe wese umubajije aramaze kunguka. Je ndazi yuko basavye crédit y'imiliyoni 50, nta mwaka urahera, muga ndazi ko bamaze kuriha imiliyoni 30, iyo koperative y'abadandaza. Basavye, urumva, ideni ry'imiliyoni 50, ata mwaka urahera ukaburishe umaze kuriha imiliyoni 30. Aho hantu ntibunguka? Mwishinga mwicaye ngaho, itunga muri kumwe mu ntoki, nimwe mumenye mubura ingene murikoresha. Je ndababwire, narababwiye nti aha ubabwiye abantu uti: "Rima agapiripiri mwese, umwe wese n'imiburiburi, urugo rwose tubone rufise imetero 5 kuri 5 z'agapiripiri, muce mwiyoruganiza ubunyene." Utaho gapiripiri nije nzokagura. Bazi babonye isoko, baca bagira agapiripiri. Mwomenya kabora mwigira mwumva agapiripiri kabunzwe. None nk'ubu ufashe ukegeranya agapiripiri umwaka wose, uba ufise amatoni angahe ko katabora? Shawe uca ukagira ifu, urabe ko utakikorera, ukakajana mu Bushinwa bakakakugurira. Ese amahera agapiripiri, ndababwire, nta hantu na hamwe batokagura ugashoye. Mugari nimwe ariko aravyumvira. Nk'abo je nababwiye ni mwe babwira abantu barimo agapiripiri, hanyuma bace bashora iwanyu, mwe mugure, ndabereka hari isoko. Mwese amahera dukeneye, nawe mwese ntimwavuze ngo mushaka amahera. Nivuge ngo chaque poche doit avoir de l'argent, mukavuga ngo amajambo menshi, ngo ntibikunda, ntabyo murabona. Ubu ntimwataguye ihe objectif amahera. Je ndazi ko mu minsi iza tuzosigara tubwira abarimyi b'ibigori mwese tubaha imbuto nziza irobanuye, tubaha ifumbire, muzoriha mushoye. Bose ntibazoca barima. None leta muzi ngo ibereyeho iki? Ibereyeho mwene uko muga vyose utagira igihugu. Ivyo vyose ubipanga ufise igihugu. Ibi umutwe ubu umuzirikanyi uriko uraza kubera igihugu tukibona mu ntoki. Kare ntacyo twabona. Kare wavuga ngo nubake inzu nzoyibamwo, ngo buca mpunga. Je nagira ndabwire ikintu citwa umutekano mu gihagararire, kuko tubuze umutekano twese ntidukora ikintu na kimwe c'iterambere. None wewe wori mu murima ngo wabirimye siwe yabiriye, siko twavuga? Worima gute uzi yuko uzohunga ejo? Umwe wese nacunge yicungire igihugu. Igihugu mucumve, leta tuyumve. Muga murumva la base nuko uba ufise igihugu, ukagira conscience ko ufise igihugu, uri souverain. Je nzoryoherwa mu gihe nk'ubu mwombwira muti: "Genda uturonderere imitahe." Aho kuvuga ngo ifashanyo, tukaja muri Banque mondiale, tuvuga tuti: "Tugopeshe, twebwe tuzoriha mu nyungu." Muga tuvuga: "Genda dusabire imfashanyo kuko turazi ko tutoyiriha." None je nimmumbwire, je ndababwire, mu Burundi mwarumvise ijambo navuze le 1er mai: ntihagire ubesha ngo nta kazi kariho mu Burundi, ntihagire ubesha, kuko twaricaye turinumira, akazi karaturindira, kiyicarira gaho basha, natwe twiyicarira. Ukaja ngo ngiye kurondera akazi, ukarondera amajaho, ugasiza aho uri nyene, karakurindiriye. Turafise akazi, kuko ivyo tutakoze ni vyinshi cane. Abazungu burya ntibakigira akazi. Rero ndababwira, kirazira gusubira no kubigana, ntimusubire no kubumviriza. Abazungu barabihejeje vyose. Abazungu barubatse amashuri, barubaka amabarabara, baragira amahinguriro, barahingura, baproduiza. None mbwira, ntugifise ihinguriro, ntirigifise agence. Nuvuga amahera yose ya produit yashira muri banki, bagaca mutangisha ikori 50%, kubera abashomeri ni benshi. Leta buraya utagira ihera ubupfuye. Twebwe natwe mu Burundi urashobora kwimarira umwaka utarakora ku noti y'10,000, kandi ntugware kwashe. None sivyo? Mugi buraya nubeho utagira amadolari n'imiburiburi ku munsi amadolari 50, urabe kudacupfa. Iburayi uja kuramutsa umuntu ntakuzimane, agaca aguha igitabo ngo burasoma. Twebwe rero Uburundi turacafise akazi, hasigaye ko tugira umutima wo kugakora. Igihe haba crise économique mondiale, ega no birahari, igihe haba ijya crise économique, abantu benshi barahunze i Buraya. Ndibuka i Dubai kuri aéroport bahasanze imiduga irenga 1000 y'abantu bahunze. Nuvuga yararaba asigaranye amahera nk'3 miliyoni z'amadolari, akabona niyo asigaranye, ayo ntacyo akimaze i Buraya, nta si umutahe. Mugabe 3 miliyoni z'amadolari mu Burundi no mutahe ya. Muga i Buraya yajane, sivyo gatoze? We mwatembereye, 3 millions de dollars i Buraya sezeho vraiment, ntiwovuga ngo ngira ntangure business avec 3 millions de dollars. Mugabo yazanye ngaha muri Afrika, ngaha mu Burundi wacu, mu myaka itarenga 3 ba wagurutse, uca witwa umumiliyardere. Rero mwiza, ni ukuvuga yuko rero nta ressource n'imwe bafise ibateza imbere twe tutagira, ahubwo twebwe nitwe dufise ressource nyinshi kubarusha. Kubera ivyo rero twihe objectif tubarute. Igihugu cy'u Burundi bazavuge bati: "Ni igihugu rurangiramo." Tukure rero iki gihome cyari kituzibiye amaso, tugihomore neza. Ivyo byo guhumaguza ubuje, ndabona ko twataye ukanura aho muri parler business. Kirazira kuja mu nsaku ngo naka yambaye impuzu nziza, ngo naka yambara neza. Ivyo bigutwaye iki? Ngo naka ngo yari yambaye costume nziza. Atwe rero tuvuge tuti Uburundi, chaque chef de province dusangeho inzu z'ama niveaux 10 10. Birashoboka. Mugabo igihe amahera tuzoyamarira mu ma chips muri Chine, igihe udashaka gukosoma ivy'iwawe ugashaka gukosoma ivy'abandi, niko ihe objectif uti none ni kubera iki nanje batokosoma ama chips y'u Burundi? Muvuze ko tutokora ibisuguti, ama chips ntitwoyakora, imbombo ntitwozikora. Ikindi dukunda kugurira hanze kandi no tugifise. Hega hariho ubuntu bwinshi tugurira hanze tubufise. Sauce tomate, urumva, n'ubuntu bwinshi dufise, n'amavuta y'amavoka abandi batayagira, tugaca tuyashora, tugaca tuzana amadolari, tugaca tugura ama équipements. Mugabo umuntu atora ifaranga ngo Brarudi, ngo mbere nywe Heineken. Rero ubu urumva bya bigori vyawe vyose bihereye mu nzoga, hanyuma ngo turakenye. Oya, duhinduke rero. Mwumva rero twarakubwira ubu mu ntanga nabavuze ngo ni intangamarara, mugasi intangamarara ko twari ko duca umushinge w'aho dukorera kugira ngo tugire iyo conscience, ntagire umuntu azosubira kuraba ngo umuhutu n'umututsi. Ubu utaye umwanya munini cyane aho wavuze uti naka turiko dukorana iki muri business, umwasi akaba umusuma, akaba umuntu aguhungabaniriza umutekano, ubuza ko ibikorwa vyawe bibandanya, niwe mwasi. Mugabo ntuzosubire kuja kwiyumvira ngo nde, ngo nde, ngo nde, ngo nde. Abarundi ntibigi muribuka injyane zabaye uvuze ngo umwene gihugu, abanyepolitiki bacavuga ngo umwene gihugu n'umu CNDD-FDD. Iyumvire kandi kwiyambura igihugu, kuba umwene gihugu bakavyanka. Erega iriya une population dans un pays irimwo abanyamahanga, irimwo iki, n'abanyagihugu, mais il y a les citoyens. Bamwe niho igihugu gipfa bapfira muri ico. Muga twebwe ucumengura umunyamahanga. Rero bose bari abanyagihugu. Igihugu kigira gishe, nca nigira mu gihugu canje. Nico gituma uzosanga bariko barakivuma ngo ntuje mu gihugu iwacu, ngo ni umuriro udahera, ngo iwacu ni habi. Yo, mwarabonye gantuze umuntu yishwe n'ingwara bacavuga ko yishwe n'inzara, bacavuga ngo ibice 72% mu Burundi ngo bariko barapfa n'inzara, bose bahambwa, ngo n'umuyetidiya yapfuye n'inzara barahamba. Muravyumva, abarundi bakaba aribo babwira amahanga yuko muzi agahimbo kahari muri iyi minsi muri ubu Burundi. Baremeza neza ko ndabaza nti none erega je naratumye n'umuntu, ugenda urabe, jewe ndabire, kuko je mu Burundi sinshobora kwemera yuko umuntu ashobora gupfa n'inzara ngo bahambe. Shaka wigirishe gugu ugwisari ngaha muri ville, wiryamike, uzobona gutsindagiramo umukate n'ifanta. Igirishe gugu wigwishe isari murabe. Ntubona ni Bujumbura, wigwishije isari baca baguha ifanta, ucuyinywa n'umukate mukabaye. Mbwira rero ingene umuntu yopfa agahamba. Mukaza ubona umurundi arabwiye amakungu neza ko mu Burundi. Yo, nagiye mbona umuntu yandikiye neza Union européenne, président de la Commission de l'Union européenne, umurundi yamwandikiye: nagenda kubwire ko mu Burundi abantu baheze bapfa. Ndabifise. Ni umurundi muvyara waba mu Burundi. Ukumva kuvuma igihugu cawe nk'uko umenga urafise ikindi gihugu, nibara ibintu biba aho igihugu cyawe wogisharije. Ndakunda aba bariko barakora mu iterambere, ukaza wumva amakungu yamubonye, igihugu cy'Uburundi gaca candikwa. Urya muhungu ni sawa, we ni sawa gose. Harya waratumye Banque mondiale gutoye ngo mu bajene innovateur, ukaza ubona Uburundi buranditswemo akadarapo k'Uburundi. Harya mwe murazi ico kivuga? Harya twese duca tukagenderako. Ntukaze ubona uwundi ariko aravuma igihugu, birababaje. Ico rero tukigire umuziro, duhanura abantu, twiduge turi une génération nouvelle. Je niko navuze nti dukreye génération nouvelle. Hariho génération yaboze, mugabo twe dukreye nshasha. Iyo nshasha kugira tuyikore rero, tuva muri bijya vyiyumviro bishaje, bijya vyo kuvuga ngo turabakene, nitumve ko turabatunzi. Ivyo yo kuvuga yuko tutishoboye, turishoboye. Tubavuga tuti tuje gusaba umutahe, tuzobasubiza. Urazi umunsi Abarundi twodesida naha, mwiyumvira aha muri wisare, aha mwoja hamwe mukafata ingingo muti tujya dukora iki, burya mwibaza ko mutosaba ideni mukarironka muri za BAD, za Banque de la ZEP, za birashoboka. Mugabo kubera umenga turabayendija, ntitwishoboye, ntituzoyariha, tuva nibampe imfashanyo gusa. Oya, tuje ku mugambi wo kuvuga tuti turondere umutahe, bice bigenda neza. Nyuma tuze turahanurana icyo twokora, hanyuma bice bigenda neza, kuko Uburundi turahejeje kubwumva, turagize umushinge. Ubu tugira twuguruke rero, twugurukira ibikorwa. Nibaza ko ata Murundi agisinziriye kamere. Twese twaragiye mu muco, dufuma duhumaguza gusa, duce twigira ku bintu. None ntimwumvise ngo amagi y'isazi ngo barayaronka, abantu bakiyumvira ngo vyagenze gute? Sha Gitega murakomeye kwe. Mwavuze ngo nabateye iteka, sije nari bateye, ahubwo baraduteye iteka. Nimwakomera amashi kwe, baraduteye iteka. Mwari mwarigeze mwumva hari umuntu ahiga imanga ngo ivyo ngo naje nari namurushije? Hariho mwumvise? Hajya twe ntidutora intara, tuja mu Burundi bwose, turaba umuntu yagize distinction mu kantu, tukabashira hamwe, ugasanga hakava ku 10 kumanuka muri iyi domaine gushika kuri umwe. Kubona rero muri Gitega mushobora kugira abantu batatu mu bantu 9, mbe murumva ivyo ari vyo? Abantu batatu mu bantu 9 mu Burundi bwose, batatu bagaca bava Igitega entière, mwe mwumva vyoroshe? Mubakomera amashyi, kuko nka musitanteri yarakoze ibitangaza. Kandi rero ndababwire, burya ntihagire abantu bazokwishinga bizigitirira ku biti, kuko haratera igihe innovation utaba ugifise innovation. Iyo uriko urakora ikintu, urakora, burya ugashika ahantu ata innovation, uca ubisa uwundi nawe agaca abandanya. None ibitaro gantuzewe, je naho naramba mbaza ntihamagara abadogiteri mu mbarizi y'amahera bayashira. None nk'ubu abahatanguye imbere bodusigurira iyo bari barashize amahera, iyo bayashira. Mugabo dute umwanya tuja kubafata, cyari tuvuge tutuzosubira turakubita, kuko twokwishiga tubohwa n'akahise basha. Nk'ubu nota umwanya nja kurondera ngo wubatse inzu 85 ya n'Abarundi barazi. Kubera rero utakunda igihugu, urazi ko Umurundi aryoherwa umuntu ugiye ubona yakoze icaha. Jewe ndarira mu bisanzwe ubonye Umurundi yononye, ubucurira, kuko mwene wanyu ntakwiye kumenja arihuri. None iyo mvire kubu twoca tuvuga tuti ubu rero duhagarike ibikorwa byose, tubaze tuje gukontorora iyo amahera bari barayashize. Urumva turahagaritse ibikorwa, turaboshwe n'akahise, akazoza tugaca tugaheba. Umva kahise kaciye kadupfunga, duca tuja muri prison ngo tubaze dukontorore basha, ngo turabe tubaze turabe Abahutu n'Abatutsi bapfuye basha. Dute umwanya aho kuvuga uti turaciye umurongo. None raba ngene rero nk'ubu ubu bijya bitaro yabidugije, uwamukurikiye n'akazi kiwe aha tuzoca tudori ategerezwa kuduza nawe score, ategerezwa atabikoze tuzomufata. Rero ntiyabonye akarorero. Mwobona ifoto y'ibitaro vyo mu Kibimba ingene vyari bimeze mu 2007 n'umunani, uno munsi ugaca ubiraba uno munsi, tuvuga uti turafise abapatriote. Na Elize murazi yuko nawe nyene ari mu bidisitenze muri Gitega no mu Burundi, nawe nyene aramaze kuronka agashimwe. Urumva dufatire kuri ivyo. Je ndaraba aha Gitega, nta shusho mubona umenga iriko irahinduka. Mugabo ndamukebure, mw'iterambere nta demokarasi. Mw'iterambere uratonda, wase gutonda ntitwemera kukenda, kuko uca utwiba. Ukenye uca utwiba, ukadutesha n'urubwa. Urazi nk'ubu uje mu gisagara ca Gitega ugaca uhura n'umumama ahetse umwana agwaye kwashi. Ucubona ko Igitega yose bagwaye kwashi. Ubu tuvumishije uri umukene, ubu tuvumishije. Urumva rero, mu iterambere nta sentiment ibamwo, nta kamwana wa mama. Aratonda cyane, ntatonda, adatonze tumukoresha ku nguvu. Nico gituma bo kwiriga arafata abakomisiyonere. Hariho abantu bariko bakenesha igihugu. Yo, kirya ndababwire, oya, genda murabe igitoki umurimyi amahera kigurisha, muce mugenda ku isoko ya Kotebu Bujumbura, igitoki kigurwa 3000 aha ntibugendana ngaho kucarire. Gishitse muri Kotebu kigurwa 10,000. Kubera iki? Abakomisiyonere biyicariye bagashora ivyo batarimye, we waricaye gusa. Ico gitoki wa mbere akiguriye mu murima, uwa kabiri akiguriye kw'ibarabara, uwa gatatu akiguriye kw'irembo ry'isoko, uwa kane akiguriye mu isoko, uwa gatanu akiguriye ku modoka ishitse Bujumbura Fuso, uwa gatandatu aciye akigurira kw'irembo ry'isoko ya Kotebu, uw'indwi indani, uw'umunani ihando bakimaze kukiyanga. Igitoki kaca mu 20,000, umurimyi yakigurishije 3000. Kubera iki umurimyi basatofu akigurisha 5000, gica yugu 8000 ku isoko ya Kotebu? Murumva abakomisiyoneri ngene bakenesha igihugu, baricaye kwanza. Oya, mugabo hariho igitwengeje ngo riha imbuga, ngo imodoka ngo aho iparikinga, ngo tukutuku ngo aho iparikinga, ngo bazo ni iwawe, ngo kuriha imbuga ntuze ni iwawe. Abapasaje akipakiza ngo imodoka iruzuye, leta hera hapa, umushoferi agategereza guca ashira ihera umuntu yicaye hajya ngo imodoka iruzuye, yicaye ntacyo ariko arakora. None umushoferi w'amahera yakura he? Ndabapfinde, ntayakura mu bipakije. None wumvise ingene yakwivye amahera yicaye? We wari wibereye muri bizinesi, wibereye imodoka kugira uje kwikorera bizinesi yawe, ugaca uriha umuntu yicaye ngo ni umukokayi, ngo ko nitwa umukokayi mpa amahera. Nibuka abakokayi batogira bizinesi, aho bahereye baduza amahera ntibatunze, ntibagire entreprise. Ko twabaretse bakanduza, none ntibarose umutahe? Nibagende bagire amayororero y'ingurube, y'inkoko, bagire imirima, kuko barafise amahera. None ayo banduje bayashize? Urabona umuntu yicaye neza akavuga ngo mpembwe, yanduza amahera. Abakomisiyoneri tubagwanye kabisa. Musetani aha Igitega, abakomisiyoneri bagwanye kabisa. Gushora inka utigeze umenya niyo yororerwa, ukaguvyuka uri kurahirira inka, uri gukorera uwundi mugabo. Muravyumva? Abo n'abagwiza bukene rero, tubagwanye, ntibibaho. Hanyuma abo babaka mu mabarabara, buramatari, ngira ngo nturatangura wewe. Umunsi umwe naciye Muramvya, sinabona ivyo ari vyo. Kumenga Muramvya hahindutse n'ibiki? Hari akajagari, haboneka nabi hari. Hanyuma nagiye kumenya ibyo ari byo shitse Bugarama, nsanga umwe yari yubatse mw'ibarabara kakari kuri rond-point barakabomoye. Ah, nca ndamenya ibyo ari byo. Niho naca mbaza bati buramatari yarashiririye imetero 6 ni za leta, ntawubakamwo. None ubu ntubona ko haca hasa neza? None ngaha Igitega niho mushaka capitale politique, niho mushaka kwisa nabi? Tugire de l'ordre, kubera mu minsi iza aha muzobona hariko haduga amazu maremare. Ubu buzu bariko baronona ngaha tuzoguhitishamwo, soit uragurisha abiyubakira inzu ndende bubake, canke nawe urayubaka. Ye. Mu minsi iza tuzova ko wase kubaka inzu isharije, reka tuguhe aho wubaka wewe, ko wemera ivy'igipeyiza, wubake hariya mu gipeyiza, ahantu aho tuhabubaka neza. None tuzokwemera yuko tudatera imbere kandi duteye imbere? Ega tuze turagira conscience. Hariho abantu bankiriza ngo mpa parcelle adashoboye kuyubaka, hariho uwundi ari kuyubaka. Ukubaka akazu kataja ntikaze, hariho uwundi ari kubaka ikizu gihesha iteka Gitega. Uno munsi babaza ngo none ko kuvuga ngo tuje gukorera Igitega, tuzokorera hehe? Ngo ibiro twabibuze. Rero aba nk'ubigiri bakwe mwari murose iyi programme d'autonomisation des jeunes. Ije gukorera ngaha, mugabo bagaca arondera inzu, ahubwo no kubazimba muca mubazimba ngo bafise ibihera vyinshi. Hamwe bavuze muti: "Karibu, karibu." Kuko uko bahakorera niko hatera imbere, niko hatera imbere. Ntumva rero, abantu usanga ibitoki ngaha, no bajya bose babwira uti usanga udashobora kuwubaka, huwubaka hiyubakire. Usanga udashobora kugira iyi nzu neza, huwe ushobora kuyigira neza, hanyuma nawe uje kubaka ahangana n'uko ungana. Kubera ko wigira mu barembe utari umurembe. Mwumva rero ko bigenda neza. Aba bajene bariko baragira ama découvertes, naryohewe cyane. Ujya muhungu wo mu Giheta ariko aravuga ngo agiragire centre d'incubation, ngo abajene bamere nkawe, abugurure mu mitwe. Bijya ni vyiza kumva yuko uteye imbere, abandi bakwiye gutera imbere. Iyumvira urize mu Burundi, uri umwana kabisa. Bimwe navuga rero, ubumenyi kabisa n'ubwenge warahevye urashiramwo, ubaye igihangange, uhejeje secondaire, leta igaca ivuga iti: "Uwo mwana tumufasone, azoteza imbere igihugu." Leta igaca ikubita bourse, gaca uja kwiga mu Bufaransa canke muri Amerika. Uhejeje, umwana w'incabwenge, Abafaransa baracabwira ngo: "Mbe mu Burundi ngo umudogiteri ahembwa ngahe?" "Oh, mu Burundi rero umudogiteri nta n'amadolari 500 ahembwa." "Igumira hasha, twe tuzokwihera amadolari 5000." Ngwego ndarosa aho nzohembwa menshi. Wibagiye wa mutahe wose bakurihira, uciye uja kuvura ubu utigeze ashiramwo umutahe na gatoyi, kuko gusa akubwiye ngo aguhemba menshi. Mbwira, utanihe n'umu mercenaire, umucangiro? Iyumvire rero kuba umucangiro mu gihugu cyawe c'amavukiro. Umu mercenaire mu bisanzwe iyo abonye ahasiga ubuzima aca yigira, aca bita akigira. None wumva nawe Umurundi abonye ata buzima ntaca aciye butarigira gutabara abandi, mercenaire mu gihugu cyawe c'amavukiro. Ibyo bintu mwari bwavyumve mwebwe, aho umuntu aba umucangiro mu gihugu cawe c'amavukiro? Urumva, ukaba umucangiro mu gihugu c'amavukiro.